Adik-adik semua, kembali kita dalam seri belajar membaca alfabet. Sekarang di seri ke. Langsung saja ya. Bagian pertama, kita belajar membaca dengan menggunakan huruf besar atau huruf kapital. Ditirukan ya. A, F-U-F-U sama dengan A-F-U. B-A-B-A, F-U-F-U sama dengan B-A-F-U. D-A-D-A, F-U-F-U sama dengan D-A-F-U. F-U-F-U, C-A-C-A sama dengan Fuca. F-U-F-U, D-A-D-A sama dengan Fuda. Berikutnya, C-A-C-A, F-U-F-U sama dengan Cafu. B-I-B, F-U-F-U sama dengan Bifu. D-A-D-A, F-U-F-U sama dengan Dafu. F-U-F-U, C-I-C sama dengan Fuci. F-U-F-U, D-I-D sama dengan Fudi. Berikutnya, anak-anak semuanya, kita akan membaca dengan menggunakan huruf kecil. A, F-U-F-U sama dengan A-F-U. B-A-B-A, F-U-F-U sama dengan B-A-F-U. D-A-D-A, F-U-F-U sama dengan D-A-F-U. F-U-F-U, C-I-C sama dengan Fuji. F-U-F-U, D-A-D-A sama dengan Fuda. Berikutnya, C-A-C-A, F-U-F-U sama dengan Cafu. B-I-B, F-U-F-U sama dengan Bifu. D-I-D, F-A-F-A sama dengan Diva. F-U-F-U, C-I-C sama dengan Fuji. F-U-F-U, D-I-D sama dengan Fudi. Adik-adik semua, agar kalian semakin paham, maka kita ulangi lagi ya. Membaca dengan menggunakan huruf besar atau huruf kapital. Ditirukan ya. A, F-U-F-U sama dengan A-F-U. B-A-B-A, F-U-F-U sama dengan B-A-F-U. D-A-D-A, F-U-F-U sama dengan D-A-F-U. F-U-F-U, C-A-C-A sama dengan Fuca. F-U-F-U, D-A-D-A sama dengan Fuda. Berikutnya, C-A-C-A, F-U-F-U sama dengan Cafu. B-I-B, F-U-F-U sama dengan Bifu. D-A-D-A, F-U-F-U sama dengan Dafu. F-U-F-U, C-I-C sama dengan Fuji. F-U-F-U, D-I-D sama dengan Fudi.
Berikutnya, anak-anak semuanya, kita akan membaca dengan menggunakan huruf kecil. A, F-U, Fu, sama dengan A, Fu. B, A, Ba, F-U, Fu, sama dengan Ba, Fu. D, A, Da, F-U, Fu, sama dengan Da, Fu. F U F U C I C sama dengan Fu Ci. F U F U D A Da sama dengan Fu Da. Berikutnya C A Ca F U F U sama dengan Ca Fu. B I B F U F U sama dengan Bifu. Did Fafa sama dengan Diva. Fufu Cici sama dengan Fuci. Fufu Did sama dengan Fudi. Demikian adik-adik semua belajar membaca alfabet pada seri ini. Sampai ketemu lagi pada seri berikutnya.